Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Agpada a nagaget dagiti agasawa a Fidel ken Dalia Ubbing. Adda bassit a daga a gamgamuluenda a pagtataodan ti pagbibiagda. Masansan a masapa a pumanaw iti pagtaenganda ni Fidel tapno mapan iti talon ket sumaruno laengen sadiay ni Dalia tapno tulonganna ti asawana. Iti maysa nga aldaw ket Naimbag ti addakan, Dalia. Mawawak a talagan. Apag-isu ngarud ti sangpetko a ditoy talon, lakay. Oh, adtoy, uminumkan. Ala, agyamanak. Ina, nabang-aranak pay, baket. Nalipatam ngamin ti nangimet iti inumem itay pimmanawka idiay balay. Kasano? Daraskanto met a daras. Diak ngamin kayat ti maladaw nga umay ditoy talon. Ammom met dayta. Wen met ketdi a. Ala, aginanaka pay laeng, ta isaganakon ti kanenta. Nagaget dagidiay nga agasawa ania, Orlan? Asino nga agasawa? Da Fidel ken Dalia. Ania ngay ti serbi ti kinagagetda? Ket awan met anakda. Ha? Aw, saan ketdin? Ania ti serbi ti panagsalukag no awan met ti pangipaayam nga anak? Sika met, Orlan. Kabarbaroda pay met nga agasawa, a. Ania a kabarbaro met nga ibagbagayo, Tata Indong? Tallo a tawenen manipud nagkallaysada. Saanen a makuna a kabarbaro pay la nga agasawa ti kasta. Ngem agingga ita, awan pay laeng ti anakda. Addan sa met ngamin ti diperensia ti maysa kadakuada. Isu a saanda a maaddaan iti anak. Nalidayka a, Dalia. Apay, anakko? Makitam, nauneg ti sennaaymo. Apay, adda parikutmo? Nanang, apay ngay a diak met la agsikogen? Ha? Anak, amangan no saan pay a nadanon. Amangan met ngamin no puro kayon trabaho ken ni Fidel. Mabaybay-anyon sa metten ti tunggal maysa. Saan met, Nanang. Ta kinapudnona, agpadakami ken ni Fidel a mailiwen iti anak. Kas iti nakunakon, anakko, amangan no saan pay a nadanon. Dika agdanag, ta masiguradok, maaddaankayto met la iti anak. Uray puotem ti imbagak kenka, anakko. Ania ngay, Fidel? Nagsapaka manen nga adda ditoy talon. Ania la unay aya ti paggaggagetam? Ket duakayo met la ken ni Dalia nga agbibiag. Masapul nga isaganaan ti masakbayan, Orlan. Isu a masapul nga agsalukag. Ammomon a, tapno makaurnong. Madu la amin dayta. Agsalukagka a no adda ti anakmo a pangipaayam. Sika talaga, Orlan. Managrabakka. Saan man. Agpayso met ti ibagbagak. Awan met ti anakyo nga isu koma ti makagapu no apay nga agsalukagka. Saan aya? Pudno, ngem saan a rason dayta tapno agbalinakon a sadut, Orlan. Ania diay kunam? Kunak, saan a rason ti kinaawan pay laeng ti anakmi ken ni Dalia tapno agbalinakon a sadut. Diak kayat a tuladen ti aramid ti dadduma dita a nakasalsalun-atda met. Nagdakkel ti pammagida, ngem dida met makatrabaho iti bukodda. Mangnamnamada laeng kadagiti dadakkel ken kakabsatda. Sige, Fidel, a. Labsankan ditoy, ta mapanak idiay ayan da manangko. Sige, ituloymon ti agtrabaho dita talonmo. Nakitakayo met a nagkuyog itay ken ni katugangam, Dalia. Ay wen, Tata Indong. Napankami idiay ili, ta naggatangkami kadagiti kasapulanmi ken ni Fidel idiay balaymi. Naimbag man, ta uray no simminakayon ken ni Fidel iti balay, ket makapagkuyogkayo latta iti inam. Wen a, Tata Indong, ta agkaarrubakami met la ken ni nanangko. Isu a kanayon nga umallatiw idiay balay. Masansan pay ngarud ket siak ti adda idiay balay no awanen ti ar-aramidek iti balaymi ken ni Fidel. Sabagay, adu pay la ti orasmo ita. Ta awan pay met la ti anakyo ken ni Fidel. Tata Indong. Kua a, awan ti sabali a kaipapanan ti imbagak, Dalia. Amangan ketdi no masair ti riknam. Saan, Tata. Dikay agdanag. Ken maysa, saan a masair ti riknak, ta agpayso met ngamin ti imbagayo. Kinapudnona, Dalia, kanayonnak a pasagidan ni Orlan maipapan iti kinaawan pay laeng ti anakta. Ngem diak lattan ikankanaw no kasdiay a komporme la ti sasawenna. Fidel, pasensiakan a. No apay met ngamin a diak met la agsikogan. Dalia, addaytaka manen. Apay aya a masikoranka? Agawaanta ketdi ti agsalukag tapno naalwanton ti biagta no maaddaanta iti anak. Fidel. Saan met nga innapuraan dayta ket. Kasta ti kanayon nga ibaga kenka ni nanangmo, saan aya? Wen. Oh, makitam? Saan ngarud a rumbeng nga aglidayka, baket? Ibagbaga ngamin ti dadduma a kalugaranta nga amangan kano no adda diperensia ti maysa kadata. Nakapagpakitata metten iti doktor, saan aya? Agpadata met a nasalun-at. Isu a dimo man dengdenggen dagiti mangmangegmo a sao-sao. Ti importante, agpada nga ammota a nasalun-atta. Ket kas iti nakunakon, agsalukagta tapno naalwanton ti biagta inton maaddaantan iti anak. Nay, addaka met gayam ditoy, Fidel. Wen, Orlan. Nakimisakami kada Dalia ken Nanang. Ania ngay met ti inkararagmo? Kiniddawmo koma a maaddaankayon iti anak. Mano a tawenen nga agasawakayo ken ni Dalia? Nasuroken a 20 a tawen ania? Wenno 30 ket ngatan? Ay, sige, Orlan, panawankan ditoy, ta innak kitaen ni Dalia. Apay a dika matagtagari, Dalia? Oh. Nakitak ngamin ti pannakisarita kenka ni Orlan itay addatayo idiay simbaan. Ammok lattan a kinantiawannaka manen gapu iti kinaawan ti anakta. Sika ketdi met. Apay ngamin a kasta manen ti pampanunotem? Agpayso met, saan kadi? Uray no diak nangngeg ti saritaanyo, ammok lattan no ania ti imbagbagana kenka. Saan a napateg no aniaman ti sinasaona. Ti importante, ket nabigket latta ti linnangenta kas agassawa. Ala. Saanmon a panunoten ni Orlan. Baybay-amon daydiay. Sumurotkan kaniak idiay ili, anakko, ta nasapa pay. Adun ti tao no maladawta a mapan makitienda. Saan, Nanang. Ditoyak laengen balay. Nay, apay a kastaka manen? Awan, Nanang. Didak latta ikaskaso. Ammok latta no apay a kastaka manen. Nanang. Ngem sapay la koma ta saanka a mapukawan iti namnama. Agtalekka iti Dios, anakko. Ni Nanang ngatan dayta. Nagbiit metten a naggapu idiay ili, no isu nga agpayson dayta. Mabiit laeng. Naimbag nga orasmo, Basang. Kasta met kenka, Ama. Basang, Pasensiakan no ditoy pagtaenganyo ti nagtuktokak. Ania kadi ti maipaayko, Ama? Mabisinak ngaminen. Kasta aya? Ala, umaykayo, Ama. Sumrekkayo. Agyamanak unay, balasangko. Awan aniamanna, Ama. O, adtoy. Nangisaganaak pay iti makan a balonenyo. Adayonsa ngamin ti papananyo. Ta ni, adda pay tampong nga imetyo. Agyamanak a, nakasingsingpetka, Basang. Alla, Ama, apay a kitkitaenyo ti tianko? Saanak a masikog. Diak sa pay ketdin agsikog, a? Ammok ti kalkalikagumanyo nga agasawa, Basang. Ket dika madanagan. Matungpal ti tarigagayyo nga agasawa. Ha? Ammok nga agpadakayo a nasingpet ken namati. Isu a matungpal ti tarigagayyo. Ket ulitek ti agyaman kenka, Basang, ha? Agpaay dayta a sagut kadakayo nga agasawa gapu iti kinaimbagyo. Ha? Nagpukaw metten ti lakay. Kellaat a nagpukaw. Lakay a nagpukaw, kunam, anakko? Wen, nanang. Saan a nakapapati. Ngem talaga a napasamak. Agingga ngarud ita ket diak pay la mamati a napasamak ti kasdiay. Gapu ta Nay, Dalia, apayen, anakko? Ay, nanang, makaduldul-okak. Ania? Nay, apayen ngay? Nakasapsapa. Ania aya ti kinnanmo? Awan met, nanang. Ay, mabiit laeng, nanang. Talaga a makaduldul-ok. Apay ngay? Ania ngayen ti mapaspasamak iti anakko? Nakasapsapa nga agduldul-ok. Ania ngata aya ti, ha? Amangan met no, ay sus, amangan no aginaw metten ni Dalia. Ay na, huston a, anakko, dika agsangit. Saan a bali ta isalaka. Ay, sus. Ne, ania ngay ti kayat ti anakko? Fidel, amangan no mabisinen ni baby. Ala, yegmo ta pasusuak. Halaman ngarud, baket. Ay, na, ay, na. Ay, huston, baby, ah. Alan, agsusukan, anakko. Nene, talaga gayam a mabisinen ti anakta, baket. Kunakto met ngamin kenka. Ala, Dalia. Nakaragragsakak, baket. Kompleton ti pamiliata. Uray siak, lakay. Asino ti mangipagarup nga agsikogak pay ngay? Awan a pulos. Isu a nakaragragsakak, Fidel. Nalaus ti ragsak dagiti agasawa ubbing, ta kamaudiananna, nagun-odda met laengen ti nabayagen a kalkalikagumanda a maaddaanda iti anak. Nagbalinda ngarud a nasayaat a nagannak para iti ubing a nagbalin a sagut iti kinaimbagda. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.